Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini seg Tizi Wezzu, ara d-yawin ɣef kra isallen icudden ar tudert dakini di temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel akk di tmurt n Lezzayer. Tamezwarut, ad d-nini kan, ad d-nesmekti belli yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli unaẓur Ǧamal Ɛellam, leɛmer-is 71 iseggasen, mbeɛd imi yuḍen acḥal iseggasen ayagi tura, d yiwen unaẓur i d-yeǧǧan aṭas n tuɣac, aṭas n tezlatin yesɛan lmeɛna, icebḥen diɣenni, yettwassen deg iseggasen n 80 d asawen i yebda amecwar-is di ccna s teqbaylit di tmurt n Lezzayer akked tmura n berra. Yewweḍ leɛfu Rebbi ihi, yexdem azal n 11 n les albums, u melmi kan tuɣal-as tejmilt, ama dagi Tizi Wezzu, ama di Bgayet, rran-as tajmilt, u yexdem, yeqdec mačči d kra, ad fell-as yeɛfu Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, mazal ur d-iban ara anda ara yenḍel, anwa ass ideg ara yenḍel diɣenni, mebla ccek ad d-nuɣal ɣer temsalt-akini akka kra n wussan. Ihi, srid-akini seg Tizi Wezzu n wass-akini, ttṣawer akka i d-tettwalim, d ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu n wass-akini, yewwet ugeffur aṭas iḍelli, yewwet deg yiḍ, ɣef lewhi n 10 n yiḍ, tɛedda-d yiwet zzedwa ubeḥri d ugeffur neɣ d lehwa, llan wid i mi qqaren lehwa diɣenni, i d-yeɣlin dakini ɣef temdint n Tizi Wezzu, teǧhed, teǧhed mačči d kra, d ayen i d-nwala, nṣewwer-awen-id kra n ttṣawer akka deg yiḍ, meɛna les caméras-nneɣ ur ǧhident ara mliḥ, ur ṭṭifent ara mliḥ. D acu tzemrem ad twalim i Kabylie News Télévision, ad twalim kra n ttṣawer akini n ṛṛɛud akk d wayen t-ittabaɛen ugeffur i d-yeɣlin ɣef temdint n Tizi Wezzu, u diɣenni ɣef tamiwin nniḍen, ladɣa deffir n Rǧawla ar tama yettban-d lberq iceɛɛel-d akkagi ɣef taddart i d-yezgan sennig n temdint n Tizi Wezzu. Yettbin-d lberq, yesbeggin-d tiɣaltin, d lkeṭra mi teǧhed mliḥ tyita i d-yewten, ladɣa di tama n Makuda, ruḥ akkin ɣer tama n lebḥer. Umbeɛd yekcem usemmiḍ, ikemmel akkenni armi d daxel tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ihi, ageffur akkenni mazal ass-akkenni atan i teswiɛt akkenni akka ur yekkat ara, meɛna yebda-d usemmiḍ, yebda-d ugeffur dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ttṣawer-agi i d-nniɣ, nniɣ-awen di srid di Tizi Wezzu, ass-agi, ayen ay d-yerren lwelha diɣenni, d tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK ara yuraren di Lezzayer, nettat akk d terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, yettwassen timlilin gar snat trebbuyaɛ akkenni, surfet-iyi, tettawi-d aṭas la passion akken qqaren s trumit. Ass-akini, d acu kan, imi Lmuludya n Lezzayer tettwaxeṭṭa, tettwaxeṭṭa ur tleɛɛeb ara zdat imferǧen-ines, timlilit-agi ad d-tili mebla imferǧen. Ihi, ɛla ḥsab lexbarat i d-yeffɣen, belli JSK tesɛa imahat une avance, tesɛa, neɣ ad tezwir cwiya Lmuludya n Lezzayer, imi Lmuludya n Lezzayer ad txaṣṣen kra ileɛɛaben, yezmer lḥal tarbaɛt n Crif Mellal akked Franck Dumas, asleɣmay afransi, i d-tewwi terbaɛt n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, tmurt n Leqbayel, la JSK. Ihi, tarbaɛt akini yezmer lḥal ad d-terbeḥ, ad d-tawi tlata tneqqiḍin, u ad tkemmel deg umecwar-agi-ines icebḥen aseggas-agi-nni, neɣ la saison-agi-nni, i yebdan melmi kan, i 11 ɣuct iɛeddan. Ar tura, JSK terbeḥ snat temliliyin, u tewwi-d match nul di tlata nniḍen. Ihi, nettmenni, ncallah, ad terbeḥ, ad tkemmel deg ubrid-agi. Ladɣa mi ara nẓer tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK tbeddel akk ileɛɛaben-ines, tbeddel aṭas, aṭas, waḥed n 90% ileɛɛaben-ines, 90%, tbeddel-iten. Ihi, u tban-d belli lxedma yettwaxedmen di JSK aseggas-agi-nni, d lxedma iṣeḥḥan, yebna ɣef wayen iṣeḥḥan. Nettmenni kan ad ikemmel akkagi, ur d-yettili ara wayen ara iḍurren leqdic-agi-nni. Ihi d wikini i d isallen i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ di tṣebḥit-agi-nni, akka srid seg Tizi Wezzu. Ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad twalim isallen kter n waya, tzemrem ad terzum ɣer le site-nneɣ umi qqaren Tizi Wezzu Info News, le nom de domaine-ines www.toutizi.com, neɣ le journal de Tizi Wezzu, neɣ le journal de tizi.com. Dinna ad tafem isallen, ad tafem diɣenni les annonces, les petites annonces. Tzemrem ula d kunwi ad tceyyɛem les annonces, ad tent-id-nesɛeddi mebla ccedda, mebla ccqa. Aql-aɣ di lfayda-nwen i nqeddec ayakini, nettseyi ad nerr iman-nneɣ, akken qqaren s trumit, utile. Donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi-nni, ad d-uɣaleɣ mebla ccek s yer zdat ɣef wayen izemren ad d-yeḍru dagini di temdint n Tizi Wezzu neɣ di tmurt n Leqbayel, ma wwḍen-aɣ-id kra isallen nniḍen. Ihi, ad wen-iniɣ akkagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.